Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Pauluan. Abuloy! Dito'y drama tayo. Domi! Mabali namin! Nailakad ngagpaiso ti tao na ya. Anya manenday ta aya, dumaya mo dum ka manen. Anya man taboy-buyaam di ta laptop mo. Na ito'y manyos dito'y. Rimuar tay suspek winusim ko kadag iti autoridad. Asinaw. Ay maata pinususpek iti pan nakapaltog ti may sa amidya man ani Percy Lapid. Ay, napalabasak mo dahil ta adamag iti na minsan na nagbuyak iti news iti TV. Nagsurinder ti ganman. Ngam nagadupay lang a question dagiti daduma. Puno kano nga ta, nga iso dahi ti ganman. Apay, ada nga rudmet bagtit ita amang iso ko iti bagina no saan nga iso ti pimatay, alaman. Langarud Malaksid binayadan ti tidakal. Uray pa nga ta. Ngam, pinanagnikan damat nga iso talaga. Tidakas na, iso din ang ibulgar karag iti kakadwana. Ay sus, agpagan nga rod ati biyag na. Ay talaga. Ngam adda itan iti kustudya ti autoridad. Ay kun siyempre, naikanan iti proteksyon. Ngam, di isu ita, tay may isang imbulgar na middleman kanawin no, nang kontak iti grupo da, asi babalod kat natay kanawin. Aniya? Natay kano iti pagbaludan, asi babalod nga rod. Amo na, no asino, ti mastermind. May isa kano a politiko. Isu kano ti mastermind ngem. Asino pa iti mangibaga itaket na taymutan ti kontak ti suspek. Awanan pinagulimak na no kasta. Lakit di Niyan? Ken ti may isa nga isu manan ita. Ket ti may isa congressman wenno party-list congressman nga ubing. Apay manan. Sigaw ni ti damag. Aglemlemengen. Na nagturad-tubot ngamin na nagsao-sao iti kalkalsada amang ipukpukawa ni kanu PBBM ti utek ti panakapaltog na dya Percy Lapid. Aniyan? Ay, apo. Isu nga adu ti makapungtot. Ibagada arumwar ken mangipakita iti ebidensya iti akusasyon na iti presidente. Tanusan, ikulong kulungan ti tungpal na. Apay kat nga na nagturod Siyempre, at back up na bakit? Anya nga ayat ti kastangar aramiden da. Imbis kat atumulong da kumatap no maornos kan rumang ay ti biyag tayo amay. Kuma, nga bawan. Kontra dito'y, kontra iyay tararamidin. Batikos dito'y, batikos iyay.
nga awa mo ti talaga ahusto nga jindada. No di kat mang padakas lagi ti gobyerno nang runa ti kabarbarong administrasyon. Nakaado ka matayin. Katuin, kasta ti ka ipapanandag ito nga aramidin da. Saan da akayat arumang ay ti biyag tayo ken agsikat manen ti pamilya Marcos dayta ti ammo ken nalawag. Ay, pas manan, may isa ka ti trabaho ti sekretary. Maruwa man na yan. Siyak ti mga aramid ka ti trabaho na. Saan pa yan makasuro na dyan nga? Ando pa na ti di na amo at trabaho kas sekretary ti barangay. Da ka ba't gaya man di ti barangay hall domeng? Kagawad ko na kuman. Buwan, Chairman. Sinapa kong timaya. Tadyak na iturugan ko yung bagayong aramidag. Aya, nasayat. Ang bayam. Ipaayan na kanto iti pamadayaw, iti kinagagat mo. Anya? Ay, nakmat aramidan ti kastoy, kaputamang namnamak iti pamadayaw, Chairman. Awan na ita. Ay nga, deserve mo ti maipaayan iti pamadayaw, barok. Manmano ti kasta. Agtrab-trabaho ka para ti may sa tao. No amo namot ti makidanggay. Saan lang nga dita? Makita dagiti kabarangayan ti ipot mo. Ket no pay saan natuloy ti barangay ken iski eleksyon ita December 2022 agapit kanto barok. Bayan yun. Saan kumatamnam namaan kan or-orayan na itang award? Umdasa na makapagserbi akiti barangay. Ay saan? Addan tugundaway. Kasalitak di sekretarya ta ikakto ni ti ultimatum. No talaga adinan kabailan ti may agtrabaho. Ay awanin. Ikatin langin. Ah? Oh, ano ita? Nalpasag. I-print count? Awan na. Ikabil mo to dito yung folder rin. Awan, Chairman. Mabilang ta kita aknod na maidik. Kababain mo't karagiti mang basang opisyal ti ilay. Naimbag nga oras yo kagawad. Oh, imang. Anyat may pa ikaw. Ay, kagawad. Napanan ni inang ko. Natayon. Kastaya. Nabayag samat ana idalit. Wan kagawad. Saan apa nang hiruruman? Agi na namat laangan. Nabayag mat bastit anagibtor iti sakit. Ala. Kasta ti biyag ako nada. San tayo ako ko ti biyag tayo? Bakit anya nga? Ay, kwa kagawad. Awan mabalbalinan men. Tanaibos mo ti kwartan iti agas kas kada padoktor. Iswa, saan pa anay lungon ti bangkay ni inang ko? Anya? Kaya't nasawan nakadisplay latta. Nasaan na nakalungaw? Kapilitanan Iti ababasarita, agkasapulan ka iti tulong. Ta masapul ang may lungon. Wan ko makagawad. Pangaasiyo. Ala, baya, kasaritak darosa. Ta ikanda kayo ti discount. Kan, ura jay, kalakaan alungon ni jay, no tears, funeral homes. Ay, sapay la ko mataadda kagawad. Namno awan. Kapilitanan Nga, anya? Ay, anya ngay nga rod. Kapilitanan abalkutan mintulaangan iti bulong saba. Sakbay nga itan nagmiiti abo. Isa. Anya, piman. Kasi mo, ure na tayo. Uray din ang makita ako, ipayo mo, iti respeto, iti ipan na kay masayag. Uno, disente, apan na kay tabon ti bangkay ti inayaw. Awan nga rod ti mabalin men kagawad. Malaksid ano at da mauray mi atulong manipod ka na kayo.
na tananan. Ikan tayo dan iti lungon ni Inadigay. Awan tinala ka dumeng, ngam ag-deliver da itawan no aging gainton bigat. Iso May teden ti kalakaan kan puunan jay lungon. wala ta kaasida talaga. Uray jay balsa muna. Uray ited tayo natulong kadakwada, agraman serbisyo na. Husto na ita. Bumawi tayo tulangan ka nagti sa baling agpaserbisyo. Rumorlakit di ti puunan. Kabaranggayan tayo mat. Huwag nga raw. Saan tayo nga ipanglaw dayta ako na ni Nanang? Iso mo. Kan dakdakkel mo't lang iti sukat ti imbag amay paay mo iti sa bali. Kan saan anam namaan ti isupapak da. Ay sos, makabasol kayo Nupabal sa Mario kit din da ito'y nakaunat dito'y. Ne, apay akas ta ti kunayo mabudong. Da kayo, awan manaknakam yaw, nga impultit ti inayaw. Naturog laeng, balsam mo yun. Digay aya. Ne, apay mabudong. Pagkalamat day tapungwa-pungwan ni Inang akas lakit din pulpul swam. Langgong kayo nga impultit tinanang yaw. Palpalamayan nyo kit din ti si Bibiyag. Ne, apay ama, nagkuna si Bibiyag pay laang ni Inang, kat no natayan. Salbag kayaw! Ang ngagay nangagaw! Ha? Inang, si Bibiyag kayo nga agpaiso? Aw! Aniyan anak saya at tiriin ka. Tada, magpisal-pisal iti dakulap kaw. Kunak tumat si Bibiyag ka. Saan ka pa'y anatay akas kunada gito'y impultit mo digay. Aniya? Ay, naglanggong kayan. Kat naturugak. Ibagayo ka tanataya kaon. Inang. Salbag kayaw. Kayat yaw, tapabalsamor kayo si Bibiyag. Kayat yaw. Nakita yaw. Dandani yukit din pinabalsa marto si Bibiyag nga inayaw. Ala, bay amon ligay. Pasensya amon dagiti anak mau. Si Bibiyag pa'y daytoy inabuluyan yaw kakabsat. Kas makita yung mat. Nay, mayat ti kabukab na iti aros kaldaw. Alaman digay, agsaw ka man, tapno mamati da asi bibiyag ka. Mabising ako. Inang, tingamin amumikot na tayo kayon. Nampang kaso mang kautro, imang. Ilungon kanto paya si Bibiyag. And about, sa buwan na kaon. Kandigs, di ka mang karintar Tel mo nang pa'y data and subok. Sa kanto, agnangamanal. Mga anak malay. Imbagman mabudong, nadungo ka kani Inang me. Kasta dagiti mangagas. Nadunguda ka dagiti pasyente da. Ay, dakkel ayaman mi Awan kanyak dayta. Kastuyak talaga. Agnanga ka manan digs. Ta subuan ka pay.
Nagkasata ka pinasublay day at manok na. Ay, mga anak pa'y gayam dito daga. Ha? Ay na, anya kayong mataninang impugso yun ti arus kaldo. Nabsugak mat ngaminan. Ang apay aya asalsal kayo asalsal dito ngiwat kaw. Oh, nay kandegs. Bagam ano nabsukan. Tapno saan kan asubuan. Nabsuga kaon. Ala, mabalinan. Uray matayak itan. Anya, ay sus, saan adegs? Saan ka pa'y amatay? Kasanuak pa yan? Ay, kung kunak lang day bones. Joke only. Chairman! Oh, Chairman! Good news! Angam bad news! Direta. Kasano neta kagawad po ka? Bad news nga may good news. Uy, nagungar General Paso na nabuluyan. Hindi na tasasawam. Asus, nagungar ni Inadigay si Bibiyag. Anya? Nakitam? Ang mga nual alyana mo din nakitam. Asus, si Bibiyag kunaktumot. Di urayin kay kitan. Anya? Kasaron na kita'y nakulikta nga abuloy. Kwa, dahil ti issue, Chairman. Aniyan? Nagmilagro nga na? Kay kitaan, Chairman. Urayan na kayo ijay. Anyat ko ng domeng? Nagungar? Ay, saan pa'y anatay ni Inadigay? Wan ka no. Ay, sus! Naimbag nga rod ata awan pa'y simangpat alungon ang maitad kadakwada. Wan nga ron. Nagmilagro nga ta. Uno saan pa'y anatay ng imbagbagada anatayan. Naturugak lang, ibagayo anataya kon. Kunana ka no. Ay, anyan. Najay. Napanon datatang iti balay da Inadigay. Nay, imimasin nyo mo't makikapkapain kakabsat. Ayan tay bangka ni Inadigay ang malamlamayan. Aniya ka mo kang gusteng. Ang sangsangutan. Biro ka nakiteng. Ay, may karusting. Pudno ang nagungar ka? May siya ka mat. Nagkunang amen, anataya ka. Langgong kayo amen. Anya? Daitan, di kadakalan ang nagkamalyam at chairman si Kagusting. Makamukay ditan. Alaan mi matlang nga rodyentan mi nga abuloy. Ta isublimi ka nagiti tao. Ta sigurado nga agreklamo da. Ay, bibiyang ko nga dita. Imbagak aya nga agkulikta kayo iti abuloy. Si bibiyagak saan ka day? Ajay nga rodan abuloy. Iya ka mo, no, adapay. No, di dapay nagastos, Aniya, nagastusan? Kaya mo, awanan. Nagbibingayanan, nagijay apaw. Napan nakichindan, nagijay agasawa. Aniya, nagastusan dagiti injentri kami nga abuloy. Katno na isang rata. Ditan! Basta isubliyaw ka nagiti tao. Ay sus, kasano daytan? Anya nga tinaging gastusan dakit. Sanda mo tagimatang itilungon. Ay sus, kasano daytan? May problema yung daytan, Gusteng. Nakaturog ak lang. Kung ayaw, anataya ka. Bag kayaw.
Patayin niyo kitden ti si Bibiyag. Ay kwa, ina. Talaga mo't ngamin anatay kayo, niti langayo, anak kaunat, niti sa alasyaw. Basta! Bayadan nyo dahi nga abulay kadagiti kabaranggayan. Tas anak pa'y mat anatay. Kababain! Ay kwa. Mabayag pa'y! Kaya ipapatay ikaw! Abutek pa'y! Di isa nga gasot nga hidad ka! Ala, kasano day tandom? Aburido ni tatang iji abuloy ang maisubli ka dagiti tao. Awan mo't maisubli dagiti dandan ni nagminatayan. Naitangaro ti problema ita. Anyat ko na ni tatang. Kasarita na ada imang. Ay, wala. Masapol nga isubli da. Da kayo kit den, tagparwar iti maisubli ka dagiti tao. Ay, sana. Anyakat nga min Imbag ko na, tasan nyo binalsa mo adagaws. Saan pa'y matabas tabal sa maran? Nawan pa'y 8 oras na anatay. Wala niya. Naduktalan ko maadagos asaan tayo matgayam anatay no di maturog lang. Wan. Ay, hanyan. Awan lat di maar-arami din. Mabit lang. Hello? Hello, Dumeng. Umay ka man dito opisina. Agmi-meeting tayo, may panggap, ija abuloy. Awan tata. Umaya ka. Sige. Bye. Bye. Ni tatang? Apay ka no? Agmi-meeting kami kano, may papanigi abuloy. Alakat, ingka nga rutin. Masapol asulbaran nyo dahita. Ala, kasya nga rudain. Makamu kayo pa nga makisarita kadagiti kabarangaya na nagabuloy. Maring ano makawat ngagpaiso ng iti tao. Tinarigat, kat no ibagada nga inkaantayon nagijay inurur tayo nga abuloy. Tanay, awan mo't gayam na tay. Tay nagsasaritaan tayo. Padasin nyo lang nga. Kastapay lang taramay din tayo. Kabayatan, asan tayo pa'y ang mapasuble, yen-yentri ka tayo nga abuloy, kadaimang. Mapasubli tayo pa nga tanay dyan, chairman. Naskan nga sublida. Tasan tayo mat ang nagpaabuloy, no sanda nga may imbagaan na tayo, diyan nada na bayagan nga saksakit. Nga ron. O sige, chairman, pasyaran mi lang iti kinolektahan mi iti abuloy. Sige, May kayo, mga katwa. kasanungatan, no sana makaawat na giti kabaranggayan. Nagara-aramid na diyan nga imang. Lakay, adon, ti masasao dagiti pada senyor gapo iti naramid da ibang. Kuno apay adi kay lakit di kinitan no pudno nga adanatay. Awan basol may tinapasamak. Anyat amumingay, amat maturog lagayam diyan nakaidday ti salas da. Talaga ka di anak ka iday jay, nidigkay, anatayon tilangana. Kitwen, bangkay at talagan iti panagkita mi. Kurang latlungunan. Anyan, kasano da ito yan. Kasano no saan da nga isubli lagi dya abuloy. Ay urayek ti report dagiti kagawad anapan nakisarita ka dagiti kinuliktaan da iti abuloy Nanya ti banag ti panakisarita da kadagiti tao. Ijayton apanunutan me no anya ti aramiden me. Ne, ada tao. German, siyak na imang. Nasayhate may data. Nasaya at may ka. Isubli yun ti abuloy. German, natayan ni inang ko. Manen! Ay, awanan ti mamatiking kaimang. Nataya talaga ni inang ko. Iso pag-asiyo.
Agkid daw tayo kumamanan iti abuloy. Hayawanan! Awan ti mamatin. Itabo na dagusan. Kan bakal kutin nyo langan iti kaman sa itinag iti abot na. Abuloy. Abuloy. Anya na siya? Anya mo tayo tagtagainap kon? Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.